Neihloumei salam rui, mei mathiu ni ta, Khrista zanc khou rui, thuanc riu e, gayna bam gay khang e, twna lwm gay e. Sai hei aniu khang, Ravguangc tuang lat mata khat, kathay mam hu khou, ta kamei ganv khou, ravloumei tuang pary tei katinna kha, salou hap nimei tuang nai, twmei thu, meic gay pou ganv khat rui na, ai thu, gahap taw dai ki, gaanvsaekc rui na, kaguak mei nimei ta ni kumna howmei zaeng rui na, dinc thalou da pu o na sa gu pu e. Thuanc ku hak e, gay hakmei tuang suggestion, correction swlam hei thuanc ku e. Heikumna hei ki thu kum bo, Seitaan rui na, pat nimei guang nimei guay ta how ngam de, twna ai samei tei. Heikumna salou ni e. Seitaan e thu, guang nimei, pat nimei tei, how mak ge, thay mak ge, kakhou kangam mak ge. Ravguangc lungning ta thay mak ge, kathuk ta. Ravguangc rui na ndauhloumei, tana dei Bible khou nang khang akhang, tiiloumei ndauhloumei ru, hei bang hei ru kamei thay ngam mak ge twmei tei, heikumna salou ni e. Heikumna, Seitaan e thu, aniu tuang lungning, maansei na tuang lungning, tabui kakhat bam bo twmei ta nganvna kamei thay ngam mak ge. Aniu rui tabui taanc puni bo, aniu khou ningtha tiilouna, taanc nimei, taanc lak nimei ta ni kamei khat si thay mak ge. Mei ta hu khou kumna salou ni the. Tiki, kamei rui na dinc kasuak ngammei tuang ngam, tabui kum tina nai bam taw tu the, katuang ningting paan khou rui e. Nthiammeipu Lucifer tuang ningting hei thu, maansei na nunc tuang ningting khang suang saruk phay khat hian e. Kabuak hei ni sarinmei ram gay di the. Kamei rui na howlou kamei, pat kamei ganv khou, ta kamei ganv khou, howlou kamei, thaylou kamei guay ta khat sini amuh dat mak khe. Kabuak khou kumna chulou ra di the. Kum tina history, zuk zuk pat kamei guay ta kamei how, thaylou, chulou kamei khou ta rui thayna, hei ta pat kamei theilayna, heikumna guang dat puni twmei ta katuang ningting khou rui kumna kakhan pana, heikumna kamei dinc kasuak ngam bam tuang e. Kabuak hei ni sarinmei ram gay di the. Sa kum kumna, ta Ravguangc tuang lat Bible hei kabaanc pou khou nai tuang di the. Thay ngam pary de. Aniu thu amuhna, pou han dam ge tat, amuh datmei tuang nai. Aniu thu zauc han dat ramh dat amuhmei ganv nai the. Nthiammeipu thu khat si amuh dam khe. Howlou kamei, chulou kamei, kummei ta pat kamei kaguay tei, kabuak khou naina, katuang ningting paan khou rui na, athuan tabui pat puni bo, kadauh pat puni bo twmei tei dinc kasuak ngam a kamei hei dinc bam tuang the twmei thu, Ravguangc Bumaengh thek swna, gulih lana maansei kha khou, guang pu kang khou, dinclou pu kang khou, dinc kasuaklou khang swmei ganv khou, kandih kazum zi lak nimei tuang lat hei nchumhna param nimei tuang tei kumna salou khou ni nai the. Ki sa kamei kumna nthiammeipu thu, pat nimei, guang nimei guay ta how ti makmei thu, latmei ganv nai the. Kumna katuang ningting paan khou rui nchumhmei ganv ni nai the. Kummei zaeng rui nthiammeipu tuang Bumaengh khou rui na dinc kasuakloumei hei thu, latmei ganv ni nai the, nchumhmei ganv ni nai the tw pala the. Heikumna hei ta thu, nai khat nungc tuang charo di the, sai tuang charo khang kaphian zap dou khou, sai tuang latpy hei thu, Ravguangc hei thu, kaganv kathuic taanv tinna taanc bam e, zip zat mak ge tw tuang the. Bible bam khou bam hei sina, zauc puni de, tiki thu, kuidunmei swna, reymei tuang Samuel, kadum 5, 1 khou rui na, 5, hei tuang riang tei paulou e the, aniu kathay zauc khou. Kandih hei, cham simei rui na padik the. Gaymei twmei hei aniu churau hak the. Tingkum kanei hu hang tei, pandemic rui na, rikru rui na sw katuklou, kandih kaguay ta sw katuklou the. Mi tei, nzianmei azuh guay panty hei ni tat kan tuang the. Mi tei ta tu gaymei patna gaymei dat pung the tiki, siran siran bam di e. Tau hei aniu America khou thu, tau hei pandemic ganv khou taanv bam hei, mbang kai tu ni, swn thiam kai khou ni, chulou tu khou rui, taanv taengna, taanv maengna bam gaymei ni azuh nai e. Puat chei puraengna rey khou kumna, kaganv kathuic mphang taw mak khe. Mphangmei puat pang sini kaman hei charinmei ram kung kung makmei. Tau hei thau man, tabui man, charinmei ram kung kung makmei. Heikumna, tau hei, chaeng pum ting ranna riu timei thu chaeng pum hei bauna suaina, malay pang a bam gaymei ni azuh aniu kandih bam khou ariuna bam e, chuna bam e. Mbulayna aniu rui na nzianmei aram makhuam khou, angakmei tuang, si hakmei tuang pat bammei tuang thiudo kaniw hei chulouna meic khang meic lungning kabiu e, kalumlouna bam e. Tiki thu ei tuang simei tingduangmei tei how rap khou thu maansei guay rui na lat than hei kazauh kazauh than the. Kaniw chwn khou, kaniw lungning khou kazauh kazauh kakhan patna ni bam the. Hei kiu thu Ravguangc hei tabui sw tuang sini zip bam lana ni, suti ta kana ni, ta pat bammei how mak nga ni. Heikum ta kamei hei tabui kumhmei tuang Ravguangc cho, gaymei Ravguangc dei tu, nzian thaymei Ravguangc dei tu, simei tuang rana ta pat bammei hei kumhmei tuang cho twna, kaniw hei samei na ma lat thanmei na ram nga kaniw lungpuammei nganvna puam the. Answer rui ta a thu ravkai ni ku dat ni mak khe, kalum dat ni mak khe twmei tuang chwn hei ni heikumna pat bam gay the. Mi hei tabui sw tina cho tw the. Pat bammei si kamei mung azuh guay, howmei sumei azuh, mung simei azuh guay hei aniu rui na mik rui na howmei tana kha, nuhkuan rui sumei khou tana kha, zauclouna chulou lana nkhamhmei tuang latzan aniu swna, hei thu gaymei khat simei khe, si hang ni hei twmei khou tana rui na ganlouna twna aniu khou lat than hei kazauh kazauh, chwn hei kazauh kazauh pat bam tuang e. Tiki ai salou ni e, simei mung azuh, kummei ta katuak katinmei tuang mung, howmei sumei kaguay khou aniu rui na tutna, minna zauc dat ri thei, kachaek kaphutlou taw nuh e. Aniu khang gaymei gaymei azuh lou taw nuh e. Hei kiu thu kumna lou taw nina tw thei, aniu bumaengh tuang mik khou rui na zauc ni di the. Bumaengh tuang anok hei kam ni the. Mi ta kam lana zauc pwkhou aniu khang gaymei azuh lou taw nuh e. Tau hei bumaengh tuang anok twmei hei Ravguangc tuang lat the. Ravguangc khou nganglou lana Ravguangc tuang lat hei kathay gu rap tu khou, o, tw puni. Ta kamei ganv khou zuk zuk khou aniu khang ta tingduangmei, tatsiat tariat, ariumei kumna ariu gay kanei. Hei ta takum tina Ravguangc rui tiipatlou tu, Ravguangc mei nunc rui takum akhang kan tu, maansei gaanvsaekc rui na takum kan bo, hei kaguay ta aniu thay tha how puni. O, kummei tuang nai di ke. Ravguangc rui na taanc patloumei kathuic hei kage naina, rap khat thu nai tina parolou nuhmei tuang rana de twmei tuang salou ni e. Ravguangc thu zipzan mak ge, kaganv kathuic taanv bam tuang de. Heikumna ai sa rap mak the. Zauc khou ta pandemic ganv khou, hei ti tingduangmei ganv khou, tatsiat chariamei ganv khou, maansei gaanvsaekc thu Ravguangc tuang gaychamv chu zat makmei guay hei chu bammei ni nai the. Ravguangc tuang lat kathay zat makmei ni kathayna bam gaymei ni nai e. Heikumna kaniw tuang pastor dinhpey dinhpouc nunc khang suang si Ravguangc ta, Ravguangc khou nganglou diang, Ravguangc ta lwm diang ani bam gay the. Charynmei tuang the. Ta hei kaniw rui na tu khang zang khang kaphian kazatmei hei kaniw rui na kaniw pumtan ningting khou nganglou bam gaymei nunc tan tau thu, tu khang zang khang ngana Ravguangc khou ram guayna nganglouna bam gaymei ni nai de. Si hakmei, katuak hakmei tasiat chariat ganv khou gay hakmei lou towna lungc a bam gaymei ni nai e. Mi tei aniu pat pu the, simei mung tei zauclou rui na nkhamhmei tuang latzan ta swna lat kazauh kazauh thanmei phaan tei zauc gut khou twmei tei kaluina salou ni e. Ntau hei aniu rui thay e, taanv rui kanei khou ta zauc e the. Pentecost nungc hei Ravguangc tuang Bumaengh kailou the, kaziammei nungc khou pumtan phang the. Kadat datmei tuang thiak khou kaniw taanv sw kamei ta thay the, kadat datmei lat ta sa pat kan the. Mi tei gaanvsaekc thu chumei nunc rui na, charyn ning na kummei, arana puni tiki kummei lat ra thaymei bam ning da, angakmei tuang Ravguangc rui na khudam nselou kamei ta how the. Howlouna asai si ning angak e, kummei tuang chuna ta kan mak ge kaniw ta. Phumin khou kan de. Chuloumei angakmei tuang lat sa sa bammei ta tabui kummei tuang si chuna kathay karai guan da de, sa haplou o kummei tuang cho. Tarimei ta pana phumin na gu da rap tu khou thu Ravguangc tuang lam gaychamv sw rap khou thu ringh bam na lou towna Ravguangc ta kaniw tuang Ravguangc sw towna ta da kamei ta ni nai e. Tiki gaanvsaekc thu zauclou rama, chulou rama, howmei chumei khou tu rui na nkhamhmei tuang latzan sw rama, o, mbowmei nunc zauczang bouna charuan pang ro ro ramei twna kaniw thu galou duna ta kan the. Phu ga dam khe. Sansimei e. Ravguangc rui na charynmei tuang taanv taloumei kaniw thu zauc samlou the. Kummei zaeng khou rui aniu hei Mik rui howmei, nuhkunc rui chumei, tau hei mung simei azuh guay twna kazauh lana, si hang ning e twna lat kaza kaza thanmei phaan thei, Ravguangc khou ngang katinlou lana, Ravguangc tuang Bumaengh tuang anok Bible hei pou lana kathay gut rui thei aniu khang gaengmei azuh guang puni twmei ta salou ni e. Mbu layna, asei tuang Bible tuang bam reymei tuang Samuel 5:1, 5 khou ta kazauh pui thei kum bo tiki Philistinmei nunc rui na tau hei latding khuk tei kaniw lapat the. Lapat lana, tau thu karamh hang phungc tat lana, karamh hang kaidai khang phungc tat lana, kaniw tuang ravkai, ravmaengc, Dagon khang katlou ni the twna kaniw hei puan bam tuang the. Mi puan bammei hei kaniw kathay karay mak khe. Mi tuang latding khuk hei tabui sw twna hei ti Israelmei nunc rui na kungna zauc bam tuang cho, nai bam tuang cho ni twmei tuang kathay kariang dam mak khe. Kaniw rui na puan bammei hei Ravguangc ta puan bam tuang ni the. Ravguangc ta puan bammei ki kaniw kathay gut dam mak nga. Tau hei tuang khuk kathu nthukmei di the, kachaek kaphut kasiamhmei tuang di the, nthuk thukmei kungmei kaman, kungmei tuang tau pang rui thuaplou ra ni tu, kung hangmei tuang ni the, hei khuk ta na kazauc the, mi khuk hei tabui sw twna kung bam tu, tabui kungmei tuang tu tw ta kathay gut ta Ravguangc tuang lam thay ni tu, Ravguangc khou ta bam bam the ni si. Ki kakhuk ta na kazauc ra ma puanna, kaniw khou kaniw chwn thu Ravguangc tuang kathay da ni mak khe, thay ni mak khe, tabui swmei tuang chu thay da ni mak khe, kahin nthukmei khuk the, mi kaman kungmei khuk hei aniu tuang ravmaengc Dagon khang kalou ni the twmei chwn na di the. Ravguangc ta puanna puanna, Ravguangc ta khou anak khou guang the tiki, charynmei ram du du ta kan tuang. Sansimei swna Ravguangc ta lou towna, ringhmei Ravguangc ta lou tow nuh tuang ta kathay gut kan tha tiki hei ta ram mak khe. Kakhuk ta na zauc ra khou tuang. Heikumna kaman kungmei the twna Dagon ravmaengc khang kalou kamei ta aniu thay the. Mbu lana, mathang mathang pou kai ta thay the. Tau hei Dagon ravmaengc ta simrui swna kalumna bam gaymei amu pang hei, hei tuang kalou the, kaphay pou khou hei tuang latding khou khat galou duna ta kan the. Zingbangc tei Ravguangc rui na taanv sw the, taanv daihmei sw the, hei ki tu tu kum bo, Dagon ravmaengc ti hei katun boulou the. Thu la thuan thana, amu nunc guang a zauc rap tu khou tu, kaniw tuang ravmaengc Dagon hei kazauh khumna kandih khou bou kai bammei ta how the. Khoutei twna kaniw hei puanlou ta the, kabam chana puanlou ta the. Khoutei Ravguangc rui na taanv sw ta the, thui bou kai ta the. Seiluan thu kathiak bai the. Amu nunc la khwan guang a tu khou tu, kapy hei chaengmun khou bam, kaphay kabaanc bau ngam, kapumc mak kha kumna kandih khou tu lou bammei ta how the. Hei khou thu kaniw rui na zauc ra ma ping the. Bible khou salou kamei tei aniu thay the. Mei nunc ta rui na kaniw hei mi tuang ravkai khou tei khat sini taw dam khe twna hyloumei ta aniu thay the. Mei rui datmei thu Ravguangc hei kaganv kathuic taanvna ruina bam tuang de, zip zan mak ge. Khatni kamei ramh nga ravbaihmei nai nuh mak ge. Kahu khou meic guayna rui na nkhum keyna kalum puni de. Kandihmei ramh kalum parik kaguayna rui na kamei hei Ravguangc e twmei ta thayna kalum puni de. Kamei hei Ravguayna Ravguangc de, Guangc guayna Guangc de twmei ta nsin tuang e. Ngam pary rimeipu Ravguangc e. Patna bam gaymei, tingduangmei, neihloumei, zaengsimei azuh guay hei kabaanc khou nai de, kamei rui nuhmei lungc khou pat bam tuang de. Ngam pary rimeipu Ravguangc de twmei tei aniu rui thay de thu, zat zat lat hei than lak ni tuang e, machutmei ni, lungpuamei ni nai lak ni tuang e tiki, ai thay mak sini kamei thay, thay the, ai how mak sini bahap tok tak mak si kamei bahap tok e. Apu Ravguangc ai rui na kalumna simrui sw bampui Ravguangc tu thay ngam e twmei tei thay tak khang aniu lungning aniu du khou thay bu khang khou, aniu khou katuak katitmei nai bam sini amanmei chuzaenghmei tei neihloumei tei lou towna aniu lungc ngam e. Mi tei simei khou tana kha, zauc ra ma howmei tana kha, chumei tana khou nganglou e na thu, nkhamhmei latzan swna si hang na ngai na Ravguangc tei ni aniu lung pum bam nuh e. Nzianmei nunc le, Ravguangc thu zip zan mak ge. Kaganv kathuic taanv tinna taanv bam tuang de. Kamei rui taanc patmei hei kathiak khou, kaganv khou nian ni nian mak ge, zay ni zay mak ge. Charammei ganv khou kamei taanc pat e, kathiak khou aniu rui ning makmei tuang thiak khou aniu ta tuak tau tabui swna sini pandemic luaimei na gaymei nimei ganv khou heikummei tuang katuakmei tuang patlou ta bammei hei tabui swmei tuang cho kazauh kazauh than e. Ravguangc thu aniu rui na ningmei le bai the. Kamei rui na kahawmei kachwn bai e, kathiak ni bai the. Kaganv kaganv khou charap zam charap rana pat tuang de. Kumna Ravguangc hei sa kalui e, zip mak ge, taanv tin tin na bam e. Latmei tei swn chumlouna aniu, heikumna aniu khang kumna bam bam tuang the. Mbu layna Esther tuang latrik khou kadum 6 akhat 2 ta zauc e the. Aniu thay puni. Twmei thu guangc hei zip kai ngam mak khe tw e. Kadat kadaeng, kadat kadaeng zip kai thui mak nga. Zip sung hei katuang kabangc nunc ti hei atuang office hang ta thu ta lana, record kandih, guangcdic tuang record guay tei file ta puana arum khou phungc thau. Katuang office guay phungc lana, pou pat tho twna pou rap tu khou thu, Mordekai twmei pu khat ruina katuang panty kanlou the. Maansei simei baanc khou ruina kanlou kan e twmei tuang ta pou tau rap tu khou thu, oi, kabangc khou than the. Sa bammei Mordekai khang ha aniu thungc kuloumei la sa, chakhwang swloumei swan mana tiilou kan how. Poubauhmei tii mak e, tiilou mak ge, na sa rap khou thu, as, suai the. Thuan hei kau thu kauna kakhang swan hei tii khang sw ni the twna swlou kamei tuang pary e. Charyn e, Ravguangc ruina taanv swlou tuang the. Ravguangc ruina kata zian thau tuang the guangc ta. Tizip thui mak tuang the, kadat kadaeng. Tabui sw tina, kapanty kanloumeipu, gay taanv hei zu talou kameipu tei chakhwang thungc kumei la sa ni se sa makmei thu suai the. Latmei tei swn chuk pat dat khang Ravguangc ruina guangc tei hei sw katuklou tuang e. Mei ta kumna aniu khang ne, kandih ta kanuk bang khatni nuh e, aniu ta ni nzian thau khatni nuh e, zip kai lakmei tuang muang ni guang khatni nuh e, tabui ta siat tariammei guang bang khatni nuh e, latmei tei swn chum dat khang. Mi ta tabui si chau twna aniu zauc mak ge ta amaan the. Sansimei taw e. Aniu khou pabammei guay hei kabauh nai e twmei thayna, tabui si sw ni twna kalummei le kazauhna Ravguangc tuang latrik tei nganglouna palouna zauc gu pwkhou, aniu khang gaymei azuh guang puni de twmei tei heikumna kaluaina salou ni e. Ravguangc hei thu zipzan mak ge, swtiilou mak ge, kanganv kathuic taanv tinna bam e. Kanac nunc ta ni gaeklouna bam de. Ai pary khat raclouna taw kan the. Texas khou church akhat nai e. Kaniw tuang choir hei, ganv 18 hei, kaniw hei tingkum ruh sui daw hei, hei Friday pum khou sanai khou lun cham rap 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 the tu e. Aniu America khou thu kaganv sin sui e, nian zan mak ge, zan ni zan mak ge, kaganv charap charap rap ma. Heikumna tingkum sui daw kaniw hei lu swan kariuna guang tuang the choir hei. Kizaengna khat Friday khat ra thu, ganv 18mei guay hei kabam kabam na kataanv taanv ngam guang nian ngam tuang. Pastor le kanow kanei ni guang nian the hei nunc ta. Hei kiu tu tukum ba gaanvsaekc ruina kanac nunc tuang homework kataanv kang rui nian. Gaanvsaekc ruina gari thau pan hei tu ka zupi gu twna nian. Gaanvsaekc ruina mata khatna sini zip phuk kailou ni e, lungcham bam hu khou na zip khou rui zip ri ta kamei. Kake kathau ta bai pa baina, meic guayna nai ngam man guang nianmei rana di the tu e. Hei kiu kum bo tiki mei nunc tei khou sanai kaimei ganv khou, kaniw tuang church khou gas hei leak swm za the. Leak sw rap tu ka thu kaniw tuang furnace tau hei, heater tuang mei thiu tu ruina gas khou gula rap tu puak pa rap tu the. Puak pana ravkai building kaguay hei, heikumna rang mut sut tu kai kan the tu e. Heikumna tau hei choir nunc ruina lungcham rap bammei tuang room bang khou tei kaniw tuang furnace puak patmei tei. Charynmei tuang de, aniu Ravguangc thu kaganv charap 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 khou taanv pat re, kathiak khou khatni zipzan mak ge, taanv tinna bam e, kanac nunc ta gaeklou, khalou, nzianlou, kanuklou, kathiak kathiak khou, neihloumei thiak khou rui ni, zaengsimei thiak khou rui ni, heikumna sw bammei tuang the. Mei tei kathuk hei aniu thay khang, bumaengh tuang anuk, bumaengh tuang mik hei nrui lana zauc gu khang kage nai e twmei tei heikumna salou ni e. Heikumna aniu aram khou makhum khou charynna si hak the swloumei khou thu zauclou ra khou, as hei thu, ai mahak hei nungai mahak the twna ning the. Swlou rap tu khou ra ai khatni atuang church mei nunc khou prayer request na kalumna bam tuang e. Kumna kalumna ni bam puni de. Tiki thu tau hei thei kamei nunc guay ni tu san gaymei the. Ravguangc tuang plan tinthuilouna, Ravguangc le twna neihlouna kakhun guayna hei bam kariuna bammei tei aniu thay the. Tiki thu bam duhmei nunc aniu hei khat khat khang kalum karina, sum karina, mikdui hei ravphui khalouna aniu kalum katinlou ti khou twmei hei kumna salou ni e. Tatang nuhmei nunc guay rui tatanglou tiu, tiipatlou tina gay nimei tuang naina tiipat ngammei ngam nai ta tin tiipatlou ti tho. Heikumna ramh guay hei pat bammei simei khou ruina tabui si nai tina chu ni twmei tei ramh khat gaymei lou tow dat khang aniu minna tagu khou Ravguangc daeng khou guang diang khou, Ravguangc ta chanun swna lungpuamna ai nang ta huayney si huayney ta kani the twmei tei sw ri khou, heikumna Ravguangc hei zei bam tina ni kum tuang cho twmei tuang latthan zauc hei sw mak nga, Ravguangc khou nganglou lana khatni katuang latrik khou pou lana kathayna kadauh lana tabui si khang gaymei gaymei nai puni cho twmei ta phu khou twna heikumna salou ni the. Nzianmei makhuapmei nunc guayna ruina khatni ramv hei kailuangc hei gay mbumei suaihiam lou tow mbuna ai hei heimei tuang kailuangc ni sw dat puk diu twmei hei heikumna Ravguangc zaeng khou salou tuang the. Heikumna sei hei salou kamei tuang lat guayna khou swloumei kathuicna khou Ravguangc rui suaihiam peyna tiiloumei sw pu diu. Aniu rui ariu dat masan Ravguangc rui lamluailou puni tho. Amen.